I le tatou media, o le tatou interview, ia o le susuga o le Afioga ia Tupai, o ia lea e patino tonu i ai le faletalimalo o le Vai Moana. E ua la itu lea agai i ai tatou faatalatalanoaga, o le auaunaga lea la manuia i o i le Vai Moana, ia aemaise foi o ia o le Sui President o le Savaii Samoa, Savaii Samoa Tourism Association. Ia e mafai ona aumai ai le aotelega lava ia o le auaunaga o le alamanuia mai Savaii. Ia, tulaga foi ua i ai Koviti, na ua outou silafia e le tau faailoa atu. Ia, ae o se folasaga mai le Afioga ona le Afioga ia Tupai. Ia, ona amata ai lea, tuu atu lea le avanoa mo ni a outou fesili i ni tulaga foi e pei ona ou taua, ia, o le Vai Moana, ia, aemaise o le Sui President o le tatou Savaii Samoa Tourism Association. Ia, ma le agaga faaaloalo lava, faafetai. Faamalo. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou aumalaga, ia, aemaise ia le vasega o foi o tusitala a le tatou atunuu. Ia, ou te iloa, ou te le o outou ua faafia ona oo mai i le tatou motu tele. Ia, ae avatu pea le faatalofa ma le welcome ma lenei itu o le motu tele. Ia, aua le tou talaau mai ma afifio mai e asiasi mai le motu tele. Ia, ou te talitonu leaga o lo o faimalaga le matou Peresetene o le Asosia Savaii. Ia, e avea ia lou leo faatauvaa e fai ma sui o le foi o le Asosia o le Tourism i Savaii. Ia, talitali atu ai foi nai fesili. O le a foi se tulaga o i ai se tou silasila foi i le faataamunoga. Ia, talitonu le agaga lava latou ia o le foi o le lenei taimi, ia, aemaise e le po se lilo se tulaga foi i ai le faaletonu o le industry i lenei taimi le foi o le Koviti, aua foi vavao, tai a foi tatou border closures, ia o vavao masani foi ia, aua lava le puipuiga o le foi o le tatou atunuu. Ia, le agaga lava latou ia le industry, ia, e lagolagosua pea le tele o le vavao, o le a foi se tulaga e tuu atu le tauau aua foi le taumafaiga ia tumau le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, a o le agaga lava latou ia, e taumafai pea ia tau atiae ma tau faavalu pea i luma, e taumafai se auala ia mafai ai na aua na ola le tatou foi industry o le mea tau tourism. Ia uma atu lenei faamai po o se tulaga foi i vavao o lo o faafesagai ma le atunuu. Ia, a o lo o i ai se tatou industry e le mafai ai na toe tua i ai, ia, aua e le po se lilo se tulaga foi i le tele o le tamaoaiga e faapena ona maua mai i lea atinae, lea alaga foi manuia. And i le tele foi o tulaga ua faapena ona atiae ai le tatou atunuu, aemaise foi le aufaipisinisi, aua lava le taumafai lea ia siisii le tamaoaiga e mafai ona maua mai i le tulaga i mea tau turisi. Ia, pei o se tamai folasaga lena i lenei taimi, ia, e tatalo atu le avanoa e tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei aso, i faafesili ma tulaga foi o i ai mo fia malamalama ai, ia, ma se isi tulaga i le tatou vasega tusitala. Savaii le silasila lava ia le asosi nei i Savaii, aemaise foi lau Afioga i le Sui Peresetene. O le a se aafiaga o lau silasila i faletalimalo i Savaii, aemaise o tulaga tagata faigaluega mai le taimi na amata mai ai ia le tatou vavao Talitonu o le foi o le malaga mai a le tatou vasega foi tusitala o le taumafai lea e tau autitilo po o fea o i ai se tulaga o i ai le industry aemaise a le tau tourism. Faafetai mo le faafesili foi e, ia, masalo e faigata ona avatu ni manatu i le tele o le tulaga o i ai se faigata, se faafitauli o lo o faapena ona faafesagai ma le toatele o le aufaipisinisi o le alaga manuia. O le e pau le agaga le i ai o le taumafai pea ia faatumau services. Ia, te iloa foi tele o tatou attraction sites ma tulaga foi o tou asiasia. Ia pei foi o lenei faletalimalo, tou oo mai ia, o lea e taumafai ae upkeep ia facilities. E le faigofie aua leaga e le o tele se alagatupe o faapena ona maua i le tele o pisinisi. Ia, a o le agaga lava latou ia ma le spirit o le toatele o le aufaipisinisi aemaise lenei alamanuia o lo o taumafai pea ia faatumau. Leaga ua tele le tupe foi ua faapena ona invest i totonu. Ia, ma se tulaga e a foi o se alamanuia e ese le aoga mo le atunuu. Tatou e le tele ni tatou oa po o minerale e faapena ona tua i ai le atunuu i ona tatou tagata. Ia, aemaise ia o le tele o fanua. Ia, aemaise le lalelei ia latou ia o le matagofie o tatou tagata ma tatou laufanua. pei o le ala tonu foi lena e tele na faatosina mai ai le toatele. Ia e tau e omai i tatou atunuu asiasi mai, e vaavaai mai le rich o le culture of Samoa, e gata i lea, e tau taofia o ona tagata. Ia, masalo o latou ia ni faafitauli ma ni tulaga o i ai i le vavao, ia, e tele ma ona tele, ua tele foi tala ua faapena ona fai. Ae pei o le agaga o le agaga latou ia i lenei taumafaiga aua foi se tulaga foi le matou faafeiloai atu i le tatou vasega. O le taumafai lea e avatu se tulaga e faaosofia ai o tatou tagata. Tele o tatou ua mafai toe tafafao i fafo. Ia, tele foi o tatou e le i oo mai ai i Savaii talu ma ia, pei o le tulaga lena lea e taumafai ai ia faaosofia o tatou tagata e mafai ona asiasi mai. Faamasani tatou mo tatou tafafao. La a alu uma tatou malosi i nuu faalavelave ae le omai tatou tafafao ma tatou matamata le matagofie o tatou lava laufanua. O le mea foi lea e tele na malaga mai ai le toatele. E oo foi o tatou tagata o lo o faapena ona mau i fafo. Taua. Latou lea e tatou te fainoana o le a foi o le o le RSE, o le la le mea lea e faigofie le returning relatives and ua mokuoku le tourism ma makau atu terminology. Kelo ngā tagata o lo o nofo i fafo ua wala toe fia foi mai Samoa, tele na omai toe nofo i faletalimalo. Aisea? Le fia mai foi latou experience le tulaga foi o lo o tele na malaga mai ai. A o toatele o tatou le nofo i nei, e nofo mai manaia se faletalimalo, ae tatou te le o ai fia tagata. Ia pei o le agaga foi lena o lea e taumafai i ai le Pulega, ia aemaise le asosi ia ma tulaga lava le industry, ia faatauanau a tatou tagata. E masalo e le po se lilo tou vaavaai foi i ai, taimi uma o lo o avatu a tatou specials o a tatou pau aua ia tauanau a tatou tagata. E omai, faamasani foi le o e tafafao. Ia aveese atu ai ma le isi mamafa tele la e feoai ma tatou i le tele o faalavelave, ia ma tele o mea e taufaiga i le mafaufau. Ia ae aoga le fai ma recharge o le maa, ia aemaise lava le omai e matamata i le tele o matagofie o tatou laufanua. Malo, ia pei o le agaga lena o le ia ae matau atu ia e i vaavaai foi i nisi foi o faletalimalo ua tapuni. Ia o nisi foi faletalimalo mananao lava e tatala ia le ae se i omai pei o le tina lea po o le afioga ia Leilua. Ae o le a se finagalo i ai? O lava le galuega a le STA ma outou, aemaise lava lau afioga i le Peresetene, o lava se tou galulue faatasi ma le STA ma e fesoasoani mai foi le STA mo tou pisinisi. Talitonu aemaise lenei vaitau, o le a le auala ma se tulaga o taumafai ai, e le i oo i ai le taumafaiga. O uma ia tulaga uma o le taumafai lava ia tausaili auala e faaosofia ai tagata. Pau nei o le tatou maketi lea i ai, o tatou lava tagatanuu. Ia, i se tulaga i le autilotilo i le tatalaina o tatou borders, ia, masalo o se tulaga e tele ona muamua i ai le toatele o le industry. Ae pei ona ou fai atu i le taimi ua sola i le amataga foi o se tatou faatalatalanoaga, o le faataua lava o saogalemu o le tatou atunuu. O le faamuamua lena a le industry. O le a foi le naunau e taumafai ua manaomia e tatau ona toe faaola le tatou atunuu. Ia, pau la lea tulaga o lea e taumafai i ai le tele o galuega foi ma nai komiti o lo o faapena ona matou soosootauau, taumafai la ia tapena le atunuu, ia lava tapena le tatou atunuu ia i tulaga o tautui, tulaga o contact tracing. Ia, ma uma auala ia tapenapena le tatou itu o le tatou health, ia mafai na tali atu pe a faapea e i ai se tulaga ua i ai se tulaga e i ai se mea faaletonu pe tupu i totonu o le tatou atunuu. O le mea lena lea e ave i ai le faamuamua. Ia, a o tulaga lava latou ua manaomia e tatau ona tatala le tatou atunuu. A o le naunau o le asosi, e le o i ai se naunau ia faapea ia faavavevave. E tatau ona tapena ia lava lelei le tapena a le atunuu. Tuu atu ia i latou foi i le tatou Malo o lo o faapena ona faia ia fuafuaga ma decisions faapenei, e taua mo le atunuu. Ona mafai ai laia ona tatou autilotilo i se tatalaina o tele o o tatou borders. I le tulaga i nai faipisinisi e sao lelei. Ia pei ona matou fai atu, ia lea ua savalia le ova ma le 2 tausaga talu ona i ai le vavao ma tapunia o tatou borders. Ia talu mai lea, tele o isi nai faletalimalo laiti, tele o nai beach fales ma tulaga faapena. Ia e le o i ai se foot traffic po o se ni malo ua mafai na mafai ona taumafai nei ia e pisinisi e faamatala o latou faitotoa. Ia toatele nai tagata faigaluega ua faapena foi ona maimau atu galuega. Ia ae o le agaga lava latou ia, ia e taumafai pea e onosai ma taumafai po o a nisi auala e taumafai e faatauanau a tatou tagata e omai e tafafao mai. E o ese mai ma talitonu foi o lea ua lea sau ua savalia le tatou lua vaiaso o le tatou foi tatou lockdown. Ua amata foi na o nai tamaiti ua leva ona fia o i fafo ma fale ma tulaga mea faapena. Ia lea foi ua amata ona oo tatou i le tulaga foi lea ua tatou iloa le tele o le faigata o lo o faafesagai foi ma atunuu i fafo, aemaise ai tulaga o lockdowns. Ia o le tatalo latou ia ma le taumafaiga a lenei itu aemaise foi le faapaana ma le tatou STA. O le taumafai lava lea po o a auala e faatauanau ai o tatou tagata. Omai e tatou te foi tafafao mai, maimoa le matagofie o le tatou atunuu. Fai sina malologa, a o ese mai ma faalavelave ma isi mea. E aumai matamata i le matagofie. Ia ma tulaga foi lea e fesoasoani atili ai i le tatou industry. Ua lava le faatumauina o galuega. Ua talitonu o le toatele o foi o le industry, masalo ua silia ma le 70% le reduction o tagata faigaluega. Ia, toatele foi o e ua faimalaga ese atu talu ai le tatou polokalame foi o le RSE. Ia, le agaga lava latou ia e tele ia faafitauli o lo o faafesagai ma le industry, aemaise ai tulaga o le RSE. Ia, a o le agaga latou ia e le mafai foi ona taofiofia ia tatou tagata aua lea faamanuiaga. Pau lava le tulaga lea e taumafai i ai le asosi aemaise foi le tatou Matagaluega, autilotilo po o a auala e mafai ona foia ai, e mafai ona toe autilotilo e toe amata isi aoaoga o isi tagata fou aua le ulufale atu foi i totonu o le industry. E tele lava le galuega e manaomia e tatau ona toe fai ai, toe faafoi ai le industry i le tulaga sa masani ai. E tapunia ifo le tatou foi tatou borders, aemaise le faaiuga o le 2019, ua tatou lavea foi i le misela i le taimi foi na faapena ai na afaina le tatou atunuu. Ua ia aanai ai i luga le sologa o le turisi. Sa i ai le agaga o le tausaga e soo ifo ai e tuai peak ma tulaga faateleina faatuputupulaia pea le alu o le industry. Ia ae paga lea, le o faatasi o tatou fuafuaga ma fuafuaga foi o mea tutupu mai. Ia, o lenei vaitau, ia, o lo o taumafai lava, po o le a lava le auala o mafai ona taumafai. Le ala foi lea le vaavalaau atu i le tatou foi media e omai, ia, se i faautilotilo ma toe faautilotilo atili tatou tagata, matagofie o le tatou foi laufanua, aemaise le tatou motu tele nei i Salafai. E i ai le mau a matou nei motu i Salafai. Ia, o le manatu lea sa ave i toatele o tatou malo asiasi mai. A e asiasi mai i Samoa, a te le i oo i Savaii, e te le i oo i Samoa. E faapena foi la le toatele o tatou o lo o nonofo i Upolu, e le i oo mai ai i Salafai. Omai e tatou te foi matamata, ia ma autilotilo foi i le matagofie o lo o i ai le motu nei i Salafai. E o atu foi lea e maua ai nisi manatu lelei e faapena foi. Toatele isi matafaga ma isi tulaga matagofie o le atunuu o lo o i ai, e mafai ona tatou taumafai e atinae, aua lava lenei atinae o le turisi. Ia, tausia o talia ai le fesili. Ia, malo, faafetai lava Lukalia. Ae pe o le a sou finagalo i se isi fesoasoani a le Malo e toe aumai? Ia, se isi foi $5 miliona. Manaia tele, e laitiiti lena $5 miliona, ae tatou tilotilo i se isi mea tele. Ia, o le agaga lava latou ia e le mafai ai ona tuu ai le tuitui pea le asosi le tatou Malo aua se fesoasoani. E moi lava le toatele foi isi tatou industries o lo o la ua i ai le se agai i luma. Ae pei o le tourism lava o le tulaga tele o le latou faamoemoega o tatou tagata malaga mai. E le gata i tagata i le papalagi po o nai tatou, ia o latou foi, tatou a tagatanuu le toe foi mai i inei i Samoa. Tele ai o le tatou maketi lea. Ia ae talu ona tapunia ia e le o i ai lena tulaga. O le a foi se effort e taumafai ai, e le o lava le tatou population po o se disposable income a tatou tagata e mafai ai ona faapea e asiasia uma tatou faletalimalo. Tele foi o tatou specials i faletalimalo tetele, ia pe ua opt i ai le toatele o tatou tagata e o i faletalimalo tetele, a o lo o pagatia ai o tatou beach fales ma isi tulaga o isi faletalimalo i lalo ifo. Ia, e le mafai lava ona taofia le tuutuu ia le asosi nei ia ma le industry aua lava se fesoasoani e toe mafai toe tuu atu. E tele foi le galuega e tatau ona tapena aua se toe manatu a faapea oo se tulaga i le taimi e uma ai ona tatou vavao ma toe tatala o tatou borders, e manaomia se fesoasoani tele ia aua ona toe faatulai mai faletalimalo i se level e mafai ona tatou talia ni a tatou malo e talia ma le fiafia, aua e leai se aoga e tatou te tatala ai ma tatou talimalo ae omai na o complain, complain tagata i le le lelei o facilities, le lelei le service. E tele le galuega. Ia, pei ona ou fai atu, e le mafai ona tuu ai le tuitui latou ia le asosi. E faapena foi ona toe tuitui pea o le tatou Malo. O le a nisi auala. O lea foi taumafai ma mafaufau i matou ia po o le a se isi auala e mafai ona matou fesoasoani ia matou ia matou. Ia aemaise foi fesoasoani atu i le Malo e mafai ona fesoasoani mai. E le o faapea o i ai se tatou, pei ona ou fai atu, e leai se tatou auro ma ni minerale e mafai ona tua i ai si o tatou atunuu. Pau lava lea o le tulaga ia taumafai o le a se fesoasoani mai foi i atunuu i fafo ma faapaaga. Ia o le a foi se taumafaiga a le tatou Malo ia faatumau ai lenei industry taua, lenei alamanuia taua. Ia o le tulaga lena matou te taumafai pea ma tuutuu i le Malo. Ia e masalo foi o lea foi toe tapena nisi talosaga. Ia aua lava se tulaga e mafai ona fesoasoani mai le tatou Malo i se tatou atinae. Ma le faaaloalo lava. Malo. I le aotelega lava ia o le asosi nei i Savaii. Ia, ou te iloa foi o le faaupuga lenei o le asosi lea a Turisi Savaii pei o le galue faatasi sa i le vaega foi ia auala mai nai fa i le taimi lenei. Ese mai i le fupi foa'i o le Malo, e i ai isi agency e pei o le JAPA ua mafai ona fesoasoani i le taimi lenei pe ua tau tilotilo atu foi i ai le asosi e ave i ai sina talosaga mo sina vaega. Masalo o le a foi o le e tusa lelei lava le Chambers ma le asosi ma asosi uma lea i ai. We are all on the same sort of level o matou asosi o Malala Manuia po o ala pisinisi. E taumafai ai se auala ia tasi ai se leo e mafai ona ave tasi e tauave. O le taimi nei, e pei ona fai atu e le mafai ona o le tele o fesoasoani mai i atunuu i fafo e tatau ona auala i le tatou Malo. O le ala foi lena e soosootauau malosi ai le asosi ma le tatou ministry, tatou Matagaluega o Turisi. Pei o na e i ai le leo e faaleo ai manaoga uma o le industry i tatou Malo, na Malo i tatou atunuu i tatou faapaaga i fafo. Ia, o lo o taumafai pea ma tuutuu pea. Ae i tulaga lava latou ia, e i ai foi tele o nai fesoasoani laiti mo assistance foi nai grant funding o lo o faapena pei o PLP ma tulaga o lea e taumafai e faasino ala i ai le toatele o le aufaipisinisi through the association e taumafai e faaaoga auala ia. Masalo o se isi grants na lea sa faapena foi na e leva tele na faamatuu mai through the PLP, which was steered, sa taitaiina foi e le tatou Chambers. E lo o i ai lava ia auala fesoasoani o lo o i grants laiti, but e le e aoga o le, ia, e talia so o se ituaiga fesoasoani, but i le tulaga lava latou ia i le aotelega, e le taitai lava le e auau faasoa i le tamai grants laiti ia, aua se tulaga e mafai ona fesoasoani tele i atinae. Pe masalo e faataamilo atu se tou asiasiga, ou te le iloa po o fea le na ui mai ai le tou mafutaga. Toe mai le tou tane, tatou mai le tou Salega. Ia, o le toatele o tatou beach fale se i le itu lea i le itu tane. Masalo foi la tou silasila i ai se tulaga faigata o lo o i ai latou e taumafai lea e upkeep le pisinisi. Ia, a mai la grants mimi laiti, e le taitai lava se faasoa e mafai ai na maua ai se fesoasoani mo pisinisi o penei. Aua o so o se pisinisi lava e faamoemoe i lona i lana tupe maua. Ia, a faapea la e utiuti le tupe pe leai ma se tupe maua o sau i totonu, e leai foi la se auala e mafai ai ona taumafai e fesoasoani e tapena ma maintain le pisinisi. Ia, ae o le tulaga latou ia o le taumafai e saili, leai, e le tuu ai le saili, pe na fai atu, e i ai lava nai isi facilities laiti mo toatele o isi industries o lo o aoga tele i ai. Toatele na tau na fesoasoani i ai o la e lava e taavalevale le latou atinae. A o le tulaga turisi, masalo ua tea ma le tu, la ua tu tu, o le ulaga tu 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 la ua i ai. Ia pei o le faigata lena la i ai i le taimi nei. Ia e tele o foi o fesoasoani e aumai around the adaptation, po o le se taumafai e i ai se isi tulaga e fesoasoani laitiiti ai. Ae a faapea e o i ai se tulaga o maua se alagatupe sa i totonu, faigata, faigata tele ona taumafai e faaauau le alualu pea i luma. Ae pei ona fai atu, e le o tu ai, e tou silasila foi, se tatou foi na ua, ia lea ua tou oo mai i le Vaisala, ia a tou taamiomio ma tou talaaao e tou te matamata, o lo o taumafai lava e maintain mo e le o atoatoa lelei. Ia, ae o lo o matagofie pea le toatele o faletalimalo o lo o taumafai. E le faigofie, ia pei o le ala pea lea o le tuitui atu pea ma taumafai pea run ia campaigns a le ofisa ma faapaaga ma asosi. Ia taumafai lava lea e tauanau pea tatou tagata asiasi mai. Toatele foi o tatou ua masani fai o le aso fanau i tua i tele o taimi. Ia omai see tasi mai e fai se fata se aso fanau i o lo o toatele o tatou aiga o lo o fesoasoani mai fafo. Ia ma la ua manatu mai foi latou o lo o toe mafai malaga mai. Ia ae tuu mai se latou tauau e ia o a foi celebration o tatou matua tausi o nai tagata matutua. Tele lava events e mafai ona hold i tele o faletalimalo. O le agaga foi lea e taumafai ai tele o le industry e taumafai ia tauanau a tatou tagata omai e faaaoga tatou facilities. I maumau atu, ia ma faatumau ai ia galuega aua le toatele o latou o lo o faapena foi ona faafaigaluegaina le atinae. Ia, ma se faaaloalo lava. I totonu o le piliota lea o le savali i tolu tausaga talu ona agai le atunuu i le Koviti. O le a sau silasila i ai i le faletalimalo o Savaii? Tau i ai nisi o nai members o le tatou fale.